Negosiante Taibesi no Manleuana husu governu foun hadi'a kondisaun merkadu rua ne'e. Negosiante sira hato'o ezijénsia ne'e tanba durante ne'e kondisaun merkadu Taibesi no Manleuana, liuliu fasilidade iha merkadu rua ne'e la di'ak no espasu atu akumula negosiante sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin iha kapitál Dili seidauk sufisiente. Tanba ne'e negosiante sira husu ba governu da-sia atu hadi'a fasilidade no haluha tan merkadu rua ne'e, nune'e bele akumula hotu negosiante sira iha dalan ninin. Iha merkadu hotu-hotu iha territóriu Timor laran tomak. Fasilidade la kompletu. Tanba ne'e mak ami husu ba Parlamentu Nasionál, para ona imi-nia tradisaun leilaun ne'e. Para hodi nune'e lejizlatura tuirmai, Parlamentu sira tuirmai, kontinua uza, halo servisu, fiskalizasaun, no halo desizaun. Se imi sosa nafatin, mak konsidera katak ne'e imi traisaun ba libertasaun povu maubere nian. Tanba povu maubere mak barak mak terus. Se boot sira sente katak kalan sira mai la'o took mai iha merkadu Taibesi ne'e, saida mak povu terus hela. Povu barak mak sei toba iha fatin públiku sira hanesan ne'e. Liuliu, por ezemplu, ami merkadu Taibesi ne'e, ami iha ne'e nu'udar sofrimentu boot. Fasilidade barak la kompleta. Hanesan hariis-fatin, fatin la to'o ba ami sira vendedór. Agora, nusá mak la rai osan ne'e para hadi'a sasán sira-ne'e, i hanoin mak sosa kareta. Signifika benefisia de'it ba sira 65, povu sira-ne'e lae. Agora ami hakarak husu mak ne'e, será que sira atu halo leilaun ba kareta, halo ona konfirmasaun ho povu? Ida-ne'e iha? Se la iha, tanbasá mak sira tenke halo leilaun? Antes ne'e, membru Parlamentu Nasionál, sosiedade sivíl mós preokupa ho kondisaun no fasilidade iha merkadu Taibesi no Manleuana, tanba la ijiene. Abraão Amaral, Tomás Soares, GMN.